Qhov ntoo no tua ntev los os, peb twb tau ces tau muaj ob xyoos los no os. Tuag ces tau pleb. Nti tawv li no, tej no yeej muab sim tas thoob plaws li lawm, yeej los tsis taus li lawm. Cov tshuaj no tau seb zoo cas. Hais tsob ntoo no, thaum tuag nab lawm los tseg tau ib xyoos, tseg tau ib xyoos tsis hlais ces txiv laus nkawd nqa tshuaj ces kuv muab xij xij me ntsis rau tas ces kuv rov qab hlais ces kuj no tab yom, koj twb hlais tsawg tiam lawm. Paub hais tsawg tiam li. Ib tiag puas laib ib ntam pais na koj? Tus no laib lawm. Tsob no kiag puas laib? Tsob no mas yeej hais ncaj tias qhov nws los puv qab tib ces yeej tiag nta, tiag nta tais li os. Ob lub tais ko ces ib nguaj no ces yeej kheej lam tas ob lub ko li os. Tib tsob no na, tsob twg thiab tsob no thiab los? Hais cov kuv xij, tsob no ces xij plaub tsob. Tsob no kuj ib xyoos thiab. Ib xyoos ces muab tseg ces mam li rov qab hlais. Rau tib lwm xwb. Rau tib lwm xwb, kuv niaj tsis muaj ves las rau ces kuv xij thiab, xij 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 rau ib lwm tas ces hlais ces rov qab los ces tsis yuav li thiab xwb. Koj puas kam hlais ib pliag rau peb saib kom los kom txav no? Tsob no yog tib tug tshuaj no. Tsob no tsob rau lawm. ເຫັນບໍ່ ກໍຄືນ້ຳຢາງຈະໄຫຼດີແມ່ນບໍ່? ປົກກະຕິນີ້ ຕົ້ນນີ້ນີ້ ອ້າຍກຣີດມີດໜຶ່ງນີ້ ໄດ້ເຄິ່ງຖ້ວຍບໍ່ ຫຼືວ່າເກີນ? ໂອ້ ກາງໂປ້ພີ້ນະ ກາງໂປ້ພີ້ ກາຍເຄິ່ງແມ່ນບໍ່? ມີດໂປ້ເລີຍ.